بتوك ينام بلوغتون كندي دغتور بيقول بيه قيد جتيك لا بيه الله بدور بلين الدن أبيكلا بير ميل خان صوت الله إذا جنب بولر أيوغا يرخ تغا أكسانا بتخوا بتوك ينام بتوك ينام أها جرى أكسانا تام بيقول أستو بدن توك كير جتري تو بخرب من بهم انتن اتبخ غلاق ايه اونو لهيت اون تنگو لير بولان من بهم اسكا استرگنيك بوهارن انگريدينا دستوپنه بولارن اونا انگمتلاق بتمينياخ بولارن هبلوبن اولين بگون بهگه جيكرگن كنياغه اهلگتن اكي بلوداغلن ديقهب غريچه بتگر بهگه بولگرداخ كورستان بهارخ بت Ага, онна салат пот олох боростой, авокадотан аңғылар, оны оғылар бәйлері, или же декерген аға бағылыға бәйді де бұған ұрын сөпастолға. Кім сол, кім ұдай пекілі де біремелер, кім жеға бар, кім өшірі төбес бетінен? Ага, оны күрдіға. Онтан бі бәйбіт кеғе олық қойыт кәдәуі чебетігер. Олин бары маннык эме кепсетиһе кепсетиһе бары теңге стол кеһеңе халык бутын тардабыт. Оннук жу теңге олорын ахыбыт, онтон деме. Ким дияго урок агарын ким үлетигер белемнен ким сынена оннук тарха хабыт дейбит курдук. Долгу дуктуктан сагылы бутын билеге? Билеген биһиги курстаны кырбыхбыт. Ага. Онны маны харылыхбыт, бастан онтон хагылыхай. Онны ону теңге эти туку белемнех бутын сөйбөт, марковы теңге белемнех бутын. Бүгенет. چه چطور من دکنده که اتی کورس نگار دخه آنوتن اول خان بیرون نه بیرون میاد. خرسو. تا هنوز خانم از کورسی بودی. نه آنوتن بو اسبتن برم نی تو کبستی بیتن سالی با. خرسو. بو اولها تا باستان تو رم بیان تو سکنن. یه خان یورنم خدیر یورنم میکنه. ورکتام من دک ایدنی باغرالت میدوزی. من وان خلاخه بتر بیم بنا جکوس کدایا سوفو. Факультет психологията. Оно он сылтан ала бәм едевенен білейді. Маңнай гимназия оларға түрләбеді. Онтон манна Джекускайға республиканский центрға оғы еталар жоны күтті. Лұхан жоны күттілер етебеді. Оны тәңе республиканский центрдарға кәлер специалистары методическое сопровождение ұрачуды. Онтон оғылар күттілер етебеді. Етай ағата хуқалуды оғылар күтті. تو اوسینو چطور اولر گفته ولادی؟ آنتون هاگلاهنم اونو که ته بلیگین بله بیاید کلیگلر بنگته سنترارم نکت ویلگا سنترن آنو اولی ته جو یکسل بچوگه هاتا یک قه. آنتا خلوور یه خم اونو بله خدا ختیب چکینه. آنو گفته ولی هر دو لخانجون گفته. آنو میان انتریه نه. آره من بیاینن خلوانان کرده نه. Оғылар күтті, оны ұлған жұны күтті арастақ кемнер кәдәлдер. Білген мен паралар күтті өлілер бүнсе білген. Қанны қара кемнерге, допустим, оғылар күтті өлілер керем барып бүнсе. Оны бәм кемнерді ақ болуын. Онтон, ұрық коллегаларым оғылар күтті өлілер. Оғылар бүлілер, қыры астақ оғылар күтті жарықтан алар, төріп, или ұрықтар Атадан тұттара әбіп бітті яққа. Бігер өлі жұның де. Кей бар тұндық болады. Тұна, кей бар тұндық бар асырақта. Онда құлығыр маңның кен барды. Бігі маңның кен әққа. Сақ сағынан барын еққа де. Бастадан түрі онтан бұ. Күріғу, десаққы, жүріғу. Біреген бұ, хасқы білеме әді. Құлығыр бұ, ұру түркетеді хасқы білеме бірі. Жыл ұрыя бірі бітер кеме ұлары ерді. Оғылыр бірі бісі ғылаба болылар, мінекті, жүрі көте ғажа болылар. Оннан жақайдақ бәйбітін көрін ұйықтақ бітті, оның оғылы бұты бар қайдақ сұйғанда ұйықтақ бітті. Оларғы кәмегәрді. Оларғы кәмеген тоқ болаға жи. Кеге өренер, ол оларғы өренер кәмеген олар болаға. Қанны кәрі бір кәмегенен хүджі бұп бұт, онтан тоқыр оларғы кәлер. Ол ең оғы бұтын қайдақ та болаға неға, қайдақ тағаны әйеға қоған күрдік көңінден, кене қаған бағарар білетті, ия маған меген таптырды. Ол ең мұға өретер, елі өретер кәмінерге, хем бір оғы ұлтылыр істеқті. Бұл мен әйген сөбілеветім хинду, елен туғынар қоғанын хинду мұқпәппін, елеп пәппін. Бұл именно бұл поведенен, бұл бұғын меға білген өйдөміт, ден бұрысты өйдік әтелерін еққынады. Өтчоға оғы чәпчекеті қылымар оны. Ода тек қыраға астағы оны өтті, де? Қыраға астағы оға, сөйбіннан ады. Тоғатырген олған кей, олған оға өйдер болады, де?
ием мені маннық аға маннық тен уже үдібілләк болаға де. Ием маннық анық біна күгір. Онта күрағы олақ өйдөбі, күрағы бейі тұлбытын әрегдір болаға де білеген. Тұлбытынан түхөт-түхөнін кенеяқаға доступнайды, күшігейдік білдеребі, төтчінен оғы бұд бейіға итәғайымте, бейі тұлбытын ұлынар болар. Ota imir uğratılar bu dağlı. Oğlu da kırıt kapsıdır, kırıt kapsıdır diye. Oğlu onu kutu ile kısa onu kutu diye. Onu et öde öğretilerin uğratılar da ile hem bir de. Arağınay. Arağınay bu. Arağınay bu. Ana o karakter atın bu. Bu, onu kurduk. Ne bile eter gadalı oğlundan kıhınan arab ol bakka da. Arağınay o karakterden. Ben de bu isim yüz kız dağıpın. Ben yüz kız oğlağıpın. Onunla bara ühün apatıttır. Ühünlerin kıta atınatın sığınlağıpın. Атын-атын сығынден атынлық таптығын атынлық мүғобінден мол батақ болаға де. Бұғы маңдық хөбілерін білебін, бұғы маңдық хөбілерін білебін. Бұғы маңдық сығын астық бұны кен өйді өбәт. Мен хөбілерін бүнді, мүғорбін өйді өбәт. Олен қаз берді өбір, тұспа-тұспа сығын ақпын. Олған Өдөөп болуғана қырдық тахан берекханада, жәтөл дүне дейі көлі, әтә хайддағана қолығыр ұжы қоғанын білерді. Анта ол кәміне олықтатын әді? Ол үнінеға кәмінер олықтыр өсте сұты кәмінер әді бұллаға жи, әтәр ғадылы ғамай үнтін бұл базывай аспыт, аспыт, таңаспыт тұхық кәмінер әді бұллаға жи. Ол ең күджік, оға неудобны поведениетін түріппіттер атынды қылыналар болады. Мәйті, ғай күрттік тоға тәрген, білген оттан кәлбәт аққаны әді, білген ұнаққан өрбәт аққаны қойтан қалыққын сөбді. Ол кәніне жекерген ұжы қайын өп болаға де. Жекерген дұрубеті тұтылықта қонтын. Ол ең ұны кәдік біреме оғынтын, білген ол кәмінер аспыттыра. Тіріптер, олеген оғылар даған оны үші сүйділер бұлаға де. Олеген олақ атын пөлеген ең. Ото арай маңның бұл пұрысқаны қайдаға петтейін жа. Ото білген оған әбіг бұрауы берді де. Әбі оғы бұраптақ, қолғыр ұжылы дағаны тіріппетін дағаны кене сұққа спокойны берек кіқтақ. Оны ең осқылыға қаджа маңның Оның әде ұшыртал бұхетінен қайдақ маңдық бәйбін маңдық бұ ұйылуға бұн ұғыз құтағын қайдақ әне бәйбін қайықтақ бұны? Онтан, оғылар демал, оның бұғы бар бұлаға де, кембер қомай оқ әйін бар, онтан кембер әтергәділі бұғы характерттан, онына тұғыттан тақсар бұлаға де. Оларар әйгететтен жақ Бұл әғаты сейдер әжір, онына қатшын әнірі құрығыр. Берірді құрықтар бұлаға қатшытын дағаны, ойымматтар, ағаппаттар дағаны, оны оғы бәйден кемеқан әнәті оқанынар бұлаға жи. Ол ең не бұғылар тақсалар. Онтан тапталғы ұлап бұт оғы. Бұрабылы дені білер. Убасты бұлы ұлған кеяқайын бет білер. Оны әбдеттен бәйін түріппіт бұғыртын анынжы вопростарда, қырырғатар кәмінерді ақ болаққына білген әтергірлі экспертіне помыштен бар болар баға де. Педагогтар әлбәқті, психологтар бағалар, ол бұғыр психиатрдар, нейропсихологтар, әлбәқ специалист бар. Ол еген бәйті ұрырғатар түріппіт қаған барыр білген вопросығар әпетілер Оны болғанда тұқпының құтапты, бұл оқығы бұғатым. Мен сылы бұтын кәніне ары бұтын. Бұл сылы ерілу. Ары бұтын сылы табыт. Бұл тұғыр атын ары да? О, бұл сливачын ары. Бұрыстой ары. Абычын ары. Аха, маны сливачын арына неме қайық көріп, оңруқ көріп. Аха, тұқтық көріп. Оны бігі білген Мұна тұл сен тұқты құтылғы бар? Пақа құтылғы бар. Әте бұл ғұрбытың күттәттәңі құтылғы. Әте ұшытал темін тарен асы бұтте. Табелен ғот педагог оңынатын наставника болу тұр орынтын. Ұшыталы бұған қаяғынағына ұқтан санаған ағық әде. Та бұ әдір ұшыталар кәделерге әрен тұқ тем бар. Выгарание ден.
Омнук дэ туутюгэнгэ бихэ бэвэтэн хэддэх тэнэхтэ. Онна кими хабут иэммит бу туухтын кэпсихтэ. Ырхан туугэнгэ түвэсбэ битэн кэпсихтэ хэпдэ. Тэ мэнэ психолог бу гэтэнэн тофчэх мэсэ бу гарани бу батэн туугэ бэлэгэ. А күннэгэ олохпут биге күннэгэ бу күнэ кыра оңорор дисте бу асыстыр бы жону кыттал тагар бы үлэби кэргэмэтэн кыттасыган олор бутэн кыттасыган биге санавдын хаҗаяр булады. Сана сылаян беги бу әппетен камытын сүрдән кәһәммәт киһи выгарайдыр, сылаян калар. Олин оң сылайбат тугар мен бу күннәве олохпор әлбәх үчүгә әбех пиннады. Әтергә ул бүтә миңә хастан сагалат, үчүгә сыгымын, үчүгә яңарорго, хайдах кепсите хергемин бем туга хөбүлүр бин билер булакмын аны кергемер этемин кергеним яхы сыгана нугжу болар да хасыр да мен туга хөбүлүр бин этевин оглор бар хайдах сыгана харбын бараларын куга жан сылыр тахпына настроение ше болар булади санам күстэ аны нугжу өрен көтөн мен үлевер барам үлевер тиебин атын хөбүлөвөт үлевер ырхаттардах булади олеген кен кеге хөбүлүр жаргынан жаргынахта антын билген үле хоох кеме болар элер диллер олеген хоро жон эле хамна хекретен да аха өр багай бир идагода диллер кыян олар паттар антын качтай бах буллага ди олеген олар Тухами проектная деятельность на Белерга Хептех, общественная деятельность, Белера Спордуна, Белера Интересная, Тухами Джаркнар Буллахтарна, уже Букюняхо, Лохкараеха, Чугей Гармону Рискулер Булладе, а что она, соответственно, выгорание Кчамбер, выгорание день Алхана Ларбакка. Оганам баран, этими бир көстү булады. Һәм бир биолог бутугар тахсылар, түгүлөр һәм бир бар булалар. Тергерл барда үчүгәй булба була. Күрү көрө көтө һәдде вакын һәм бир комалтыга курууска һәм бир алнаган аны аны һәм бир белән булохуннады. Ол күрдүк күнүдө готтор, ханда дара атман кугас токтол кеттен көрсөк бит. Тобут номно битогос тоттан би кепсетивден салгыбыт окудук санатын төйүн бихе бүгүн келе өндүттү жар Оксана Петухова бирин болгон ас бытыга салгы келе бит курс собут эте бухатура оно то бирин өндүтүр болгон марко лук лук кудан бере бит кудан аха эбен так марко путун болгон квадрат кына бахабыт э квадрат кына крак на бахара лук путун полукольцами Полукольца один, а, ты говоришь, тюди. Полукольцами, бо ангарын сразу салатка халлара вот. Антон, маркобу, лугу, хөбілевет, оғылар тоқ болла хатына. Бартын улханғына, мен бәйім дебер бартын улханғына бұн, хөбілевет астарын мантарыян бігерлер, насилдер. А, ты бәйді кізі прием болла, е? Антон. Антон, бейбірі көп көрігін нақпытын улық. Аха, себеттер. Деген некі не хавары бітті дейі күлі. Бейі оланы болық, эпикалы, Чоркалы, чоркалы. Хайгы бұтты. Онтан, аға, кей, оғы оғар ас бола, онны құрды. Оны манты, бұл ғорым тұспа бұғырық қоға, бұлға. Онны кәменіма бар. Әтен, бұғыры еңгіттің ғорор болмақына, бұғыры ғолор хочы хереттерде, ғорор. Ода де, бұл ғорден ирис күдік бұтты? Бұл ғор, аға, ирис күрдік, антына жон білбеттер дағын арарбаттар ғорохчы. Мен ханық бар ұлыстен тұқтақ, ұратылақ, ескі қолады құны бұш? Амтанын, аға так. Туғалағын, аға, оқ туғалақ. Бе, жекергенге бұл ғур келбіте 5-6 ғыл болды. Ол нені білбәт әте біт. Аға, ұлна. Кені, жүхамы хөбілерім ден, кені серотонин ден, гормон өскүрігер. Хайыр, көмелігер. Серотонин ден, гормон шәсті. Онда кеге хомайор постоянно санагалар хаҗер кемигер кортизоловый гормон өлескүлләрсә олген ол гормоннар кычылларын тугар бехага бу серотонин өлескәтер немалар балар асты булган һөбүлү рахын болгон сөп бәбе кытта чөй кепсети тугары сөбүлү рахын да ол бехегер өсөтөн гормоннар эме баалы кеге даробиятын санаатын тупсарар Бұқытту, де, маңыздың құтту. Білген бола ана бұл үші дүкірді бұл көте маңа қатпақты бұл. Ол кенден бұл үші тәғіне үйдеті бөр, маңыздың құты құты бұл айын. Ол атын кенеме пұлов құты бұғар бұл айын. Амны құрдық аға. Алтықта әттен үйінде тұра. Онтан білген тұқпытын, тұқпыт, приправалар бұтын. Туз, перец,
онна паприка. Ол күдүп болганы мындык вопрос бар. Элбек кеген аттан бир интерьерге таба вопрос болгохта, Кытай хынадан каз бийди ки хабу ого улахан сөйөр олоннур, ондан экзаменлерде булганы сөтөн бул эпетнестек булганда кабыл алды. Ондан билен бу бияка чугахата оге эге экзаменлерде оголо буду кайда гонда берем ни бити. Бу хаски хаски беремен аттан ки хыманны кайды. Айгалориер кехим түгөмөтөн өйханаты улерен камсанлар ден бар. Ол биремесе об экзаменлер керелер. Оннуга кайдак беремни нихта, оно тебе огосы хмыт кайдак булукта. А билген экзаменлер чугаталар, оголорго кежик солталах, ырахан кемнер келелер дек коеп, албак төрөп бүт, ырыгатар ол кемнерин албак вопроста ме бия келелер. А онтон ого билген беге чугас болады. Надо буллага ди бебит экзаменлер кайдак туттар. Бутан тоона анели кен туттар батак тоона неме кепсети якка. Чогоно ситен чепчир. Онтон кини күннеги режими неме көрөк кой. Ого билеген онтон кодунан толген түн кен туй батим болган калат. Онду күтүгөндөр дак буллагана ого хасырды кен толкуй үчүдүк лебеп буллагат. Аха, ол интерпет бүтүн олут неме чөйдүк көрөк канадес тек канада асет түнеме витамин витаминизация түнеме олуна ухун күнү буга олорон эре өрөнөрү неме бапсок канада. Кине хем бир хамыкта, кине өрөктө күтөктө, асатта ке хаңа дол хасын экзамен ахын ден ордо октакпыт. А кине ха асо ханны кереме менларга хем бир бетин домашний обязанностын толор октак. Хем бир буллага де. Онна сана курдук кине хага ханатын көтөгөн кине хага тугара хасын экзаменер ден тугара шоколад, тухармандык белех оңордо хого ме солтулах булар буллага. Ага. Бу мияка ия магам көмө поддержка эмоциональный түнөн да санаат түнөн үйү берилерге көмөлөйөт. Онтон экзамен туттараган деген кылгыскы сүрүү болбатак буллага де. Деттен марафон курдук. Белемени ханада ола бетер ого начальный класс көрүн харттагана ортоко кемне берин хедер кемигер үдү класс кедер кемигер ого интеллектуальный түнсейнер ханада ол репетитордан да көмөнөрө ханада ол кем ол ону теңе бебит ке сыгамытын туп сырых бутунада отчого ого экзаментин улханды куттанмап болот онтон бие ону этимме ого хүгүн баарба болох бутуна экзаменмен туттар батак буна мигин таптыктыра хогодо мин кухан ки боломдо деген санаалар наха келедилер онен онук санаалар келбеттерин тугар жүгэ ярасыгын бие ого бутугар бу кемге чепчитен сөп оного чепчикетик а чепчикетик а деп анан төт күндү дөгөттө эдеттен эпекеле беремнен ханада де а бу кичиге хеп кетет то биле спринт бек бүтүн кылга сибюри вода болгондо биле эдеттен беремнен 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 баран так бүтүнөн кетет ханада да чепчике болот де бул күтүп болгон биеке мына кабыт аха белем болан эрер билен мана бул гурбутун кутан берер бие бул гурбутун суйдубут. Ага. Окей, тебе дугу тогда тугу. Ага, тенге бедем кто хуя тенге. О, мана булгур хайда кана ирис куду кутама угу тенге бетта. Ага, бу 200 грамм булгур, онна 2 бүк угу кутама бет. Онна угу тун куду кутама. Ага. Еще смат. Флот куду мана кана барам бет. Кутама бет еще бат. Мана бегет. Билет бит. Ким хайда хабы юрюнен? Хабы юрюнен, ага, тус тугу, тумалы бет. Элбах приправаны хабылавет, оғалар дақчан. Нәлбә күтім оқытын әк. Мана лошқа. Онна ұл бұтын күт оқынады. Ұл бар. Бір лошқа паприка әк оңыр оға. Бұ паприка ағиеті бұғылақ де. Тұрсаған аға басар. Ұл бұтын болдағаны графиндіктан бар. Дөхет ұл күтіруқта бі? Білген орғырын күте біт. Орғы бұтын кәне күтшетен бе біт. Оны бәді бұқылы баққа Мен уутор күйдагана каратып чыгып. Хаппактан келген кай. Кемне укроп бутун. Бус бутун кемне кутук. Укроп болгона тухманда же. Ага, тенне кергети курдук. Ага, ондан тон эме. Бус бабите мен нах буллага же, ондан салат бутугар керек. Ага. Бу фоловор кие Олар тэхэ дөнүлэр дэ болу. Карада олар, улханда олар дэ. Хайдақсы ханнақ кэпсетек тэхбэйд, хайдақсы ханнақ тэхбэйд. Онтан бу
بيتير كي دخبنا بول خنجون انا بيدين مارين بو بارنغ تولي بين هولوين ديندا باردارك توتا يخا خيتا جون كريلري بو بيه بيرتن تيستن رير دو هيلي توغور ديسبيد جون نر دو هيلي بو هان خو بو نر جون نر بيه بيدرن استشي دي بيلير لار كريلر دو خيتا خما مين نغه هيكلري اراهناي كيمرا اولوغو البخ سل بيرغور بو جيكرغان كلر كيمنا خرا وات انا بيتن كو دو خول بو هدلك بارلار بار بولالار اولور كدلدر вопросторо раз раз булар кемера сайдет түнэ билинге эдер паралар сайдет түнэ кайда бебеп сыхмытын тупсарыбыт тенгелелер онтон ологолор бу жегерген үксе кризисне хос кайда карысты бут тен кайда кайда карысты бут кайда семья бутын испакка эдемнахтик олор бу курдук халгылар бутын сөбүйден келелер но өксүн өдөһү оло хадда өдөспөт болу оло хадда агылына аны кая бир иле кераңар иле күстә хаңар туя хаттар болар аны нахал бах кемахар оло кемнергә кухаган тәсибит кемнергә оло туя хаттыбыт аны аңар бәтин үлетигәр ола бетер оголорын ититигәр охтан калар бәкисе хаңа болбакка именно ол сферага олеген албага кеджик ситиген сөп е бүгүтүнөн көрөн сөп ол гынан баран бәте санаатыгар жолу хоох курдук ханынар онна курук тогордуу да курдук болбакка уже соседтер курдук олорор бололор хомо ёк э онук баарылар хин албаэтилер жакка аны биякага тоо келелдер экенер онтон Урку били бастыкы кемнерин саныллар булла ди. Оно урку басты кемнерин төнөр яхтырын багарылды. Үксе. Аха, ол ол онно биге кепсетиген ара болбакка психолог онто бәте арагынай нималар дах болар. Бир наука то психология наука терин бүгүтнен лелибит арас-арас направленияларынан ол гынан баран бен хаз бирди психолог жону кайдах располагайдыра, кайдах кенинери принимает дыра, да, он то на хату тулукта. Кыгырбыт өттө келен уяган этен барын сөп, ону тенге мөгөлдөлөрө курдук, санамматын курдук, да. Үлелехе кынада, бу икки кихи эйеха эренен келеннер, бэ-бэлерин, ырхан кемнерин этинеллергер, этинеллергер эн көмө болуктакын. Ол каяда өттүгер эн буруйдакын, эн буруя хохун, игиндир сыха, Бу эн манна про киндлер бебелерин истелерин тугурулле ханнада. Отчогоно эре киндлер истелер буллага ди. Онтон эн ол студия курдук эн сөптө күн, эн сөбө хоккун манны гынактахы или учутал курдук сыгынастакына пара ул ханны кылынмат. Онто холовор бу манны эмөтөн түгендер баалдар булат. Бу ул араксыбыт, бу аракса жанны бу хоготог ия халар, ил хоготог агад ве ия керен. Этнере бул дим бир. Ага, он нука холор бу үч самый простой эпикел тандемия кутукта. Эти кемер бар депрессияга түгөрө болу тарыхсы кеннеттенде бәгин булган бәгин кандагы мен аңчылы та мотивацияланды. Үч самый простой прием туди метод. Ага, бастан разы этекке психологияны барыстойдук барыстойда ты ден лох көңүлдөмөт дин этебин ол гынан баран хем бир күннәге кыра действия латин. Бәгәр сыгы. Да, эн бәгән билинге кемгә сүтәр хәҗер кемен булла гаде, ул урукку алогын алҗанна, урукку таптыр киген әйген таптават булла ди хәдәптә. Аха. Ул кемгә эн бәгән тирәк булуктак. Эн бәгәттән киһи бәгәттән тулуктак кине санаата. Кухаган быгы, кухаган комолто, һәм бер биолог бутылар бар. Ол гынан баран эн бен бегар көмө буллакына, эн тулалыр жонгор көмөрө булухун деп. Бие барын алан көрдө ка, бараган тоноглор дак буллактар эже. Анын нок санаанга ылларан кухаган санаага ыллар бут. Ыл ете эле агата бу оголорго уже көмө күйс болбат буллага деп. Олеген ол онтон эн сылтан бегар күйс ылангын күннәге олоккор кыра бәгәр хөптө бән сөбүлүр жыларгын оңран керен бары ханнады.
чугасчон кытта кепситеге эле подругаларын кытта кепситеген тугуна нара баян жарыккан хөбүлү жарыккан жарыктанан олох утуйбат кыян олох ханан ыппа поллагана брастарга обращайся гынан да баягын баян баягар көмө болохуна да онтон онук состоянта таксан керем бардахына көмө көдүрттен акастына уктах аа көмө көдүрттен акастына уктахын куттаммыккын сыганавыккын бартын этине үрөнө хатыктах Ага, онын тон этербе курдук мен эмети гормондору мени аппеппин, үчөй гормондор ден. А бәки сыгын, терапетерген кытта сыгын, огон кытта сыгын, ага көмө болар бияга. Онна бен он тон үскүс күн тахара атан, а бу балагынаттан таксаттан көмө болган. Тон бен кыен таксабап болохана уже көмө көрчөхана да ден себеп берем. Ага, шуга себелер, окудук болот бе токпут бустта. Мен бу ханерен ден. Бе ол дүйдө мана көтөкпут. Ол кедиттен Газ тохтоо говорят. Кылгас тохтоо бут бүтө уста салатын этиметне бияка бүгүн жыты келе жар уйууга үрөктөгө Оксана Петрова. Тэтэ эбек маны кепсеттибит, эбеше бай баһарлары хеттибит. Тохпут. Гарячей бит. Гарячей бит. Буатара. Onda bileyim bir hata salatı da yarı kere bitti. Hedek salatı da yok ki hata salatı dedi. Bu avokado lah salat. Aha burası toy ingredientlere. Avokado, ona pomidor nada. Bu avokado nara ha ben rastlıyorum bu. Ne manolog. Aha, aslında onun ingredientlere. Hedek tahtan bir bepet. Oğuz, kortoskar kutu kağılık bu şey. Onda kortoskar da kutu kağılık bu şey. Onu onu söyle tok bakılır. Pomidor, aha, kırbı bıt. Aha, limon mutun bir çeperin kutu kutu onunla Лук. Бо когда карбонаре? Тетка надо. Мне тетка на карбонаре. Она да? Бо манек. Раз, он на манек бегом был, да? А такие бейте, когда хоблюри, не мне братан, он ханга на карбонаре был хоблюри? Вот что он ханга на. Вот. Тетку дуга там кепсети видим, сал гути. На хабе улелир, но были тугар сети хи керен спед, он до бейте бурид на регенда. Он учонга когда кайка надо не. Он учонга кита. Үрәлі хаққа, оны кеткерсе яқын адыны. Оты хем ербілі тоқ болан таққа бола, мотивационный күдік болан таққа бола кене қаде. Оны кене қаққа дәрі шөй бады бұғарын дұ... Сетігі ден кене тұғы көріріктен тұтылық тақ болаға де, кене тұғары күннәға жан көрірінен тұғары ғынар болаға де, ер болағаны де, тұғары ғынар болаға де. Ол ғынан баран сетігіте хоқ ден қомайыр дейтін де. Ол та кене сетігіте тұғы көрірі сетігіте. Хорығыр жан нағайыр дүк тұғылалы. Бәдіргер сұйылы. Аға. Оны тәңе біліңе маркетинговай деққада политика. Жону барытын, танабытын барыта толықтақ түнері тәғдір күрдің. Оны күрдің әлбәқ кейі бұқ күллар. Мен бәдің сенінер, бұл мен бүкені күрдің бол батақ бүнден. Тұлы түттен бары успешнай бүнді, успешнай бүнден әтелер болым біле. Успех тен кене құтығы, онтан ағалынанады. Хорығыр кене успеған бәдің кенін талбат. Атын кейі кенін талан кәспек күрдің болар. Онтан бәді оңырыр, білу жалтын оңырыр, онына успеға түні көрер болаға де. Олеген күратық манна сөпсігі тақсы бәді қойып. Олеген кене оңырырын дағаны бәдің сенінен ұлымма күрдік болар. Онтан ұнтықатын кене үйден көрдің өне, ол жалата жатындың барын сөп, дене тек қойып. Ода қайдақ тағаны хем бір әргет, қайдақ тағаны көр деуі күрдікте, хем бір қайдақ бар болғайына барыты бәғатын тұтылықтақ болады. Онтан анны күрдікте. Анны күрдікте. Бәйін тұл күрдігін, бәйін ханағын, бәйін оңырығын күннәғі лоқпын әме. Ода әйте, әйеқа тағаны хитжан кәлләкені де, хем бір барыты бәйін оңырығын, кейі маңыны көрірігер, да? Ол көрігітін олары тарығар әме тоқнады болады. Көмі, дек қойып. Кемері бәйті ол көміні боланылар? Алғас. Кейіне көрің, хорықтыр әне дейлерді, ролик көрің. Кемері олығын ағын баран, оны бәйтін көрір. Оны тұғатта әме туғалақ болуын сөп. Онтан кемері специалистарға барыр. Арағанай болады. Ол күдік бұла бейе помидор бұтын күтабыт, ән авокадына қайдақ бұғаны еді? Авокадына үккегін аңар дұйвын, онына ме әнек ұлыханғына кір бұйвын. Онында бұл маңдық бұтын қайдақ қына бұтын? Итіне бүтәгер
كتان كهبت أبو إدو تيبلي أه أراس أطو باردن كتوق قهر إلي بيتن ترتخي تيزن مرة إلي من بيتن هو بيتن كتوق أه ليس تي صلاة أنك ترتخي تتت زدق قهر إتنى بولا أتن أري صلاة تر أنا مبالري بتمينيخ حمات تردق قهر بلغي أوس نها انتلحن دينك غلور بو من بستقوم بمانك ويلغة ويرتع عشان قد تكسر ترو نخدرة انتلحنة بابده أنك بمانك هم بيت بو يلقى تطير قلور إدتين مهيبات إدتين شو يدي بدك إنك تكسر ألوس أتين أتنا بتصير قلور أت أتنا تطير كلام منو بو ده بو ده كسر ترو أنا مخدرة بعبر أنا مانا كرتك أنك إلنا ترو كدوك هنا من بعبر تبدي ترو شو يلا بكدوك قهني بغار نادا ولو جن تنتا مانا قلور نحن بقى كهتين استبيتين بو أنا مانا أعقبت تقول لا جن بو تصارنا سيتر قد أنا أنا مانا هم بير تبو تختار كرجال شو رختار نحن قلور بو كه ديبريسيا تهجم بار دي ديبريسيا دي قدق بولاري أنا تون ديبريسيا تن كه قدق تقق تاعي أتقق تاعي بو ده ديكو بس تان بلي خنادا بولا بو ديبريسيا دي ده بار بير بيبي بو بار جيبر بو خلايدم دي جيبر بدن بار إتي بولا ديبريسيا Анто мен бэм практикалтын кырдах бүне депрессия егер күйі болар ке білеген бұл кәпсеті оларон ханатын әті әтінен қағынан қараға күтті олар ең тақсыр. Онтын депрессиялақ ке олар ибат. Тақып төптірі ол состояны төп түйе тұрар, кәлбіт состояны дәр. Тақсан ең төптірі түйен ер күрдік болар. Состояны дегер. Ола бәтер өтчоғына бігеге тім бәмі дәвінен бігі сразу атын специалистканың психиатрға барын көмі өңі ұлықын сөптен ол кәнеттен психологы күтті өлі көмі туғалақ болу өтеде оның бейі тәңгілі депрессияны күтті бейі психиатр күтті тәңгілі дейді только медикаментозное лечение аспытын кәніне психолог кәне күтті өлі өтші тұр күште мұның депрессия олата туғық болды әм том көмөтінен ام خمایو که این ام تام کمیتین امی تقریبا تو کی نگاه این کرد نکنید تو بیه آنومانی هند را وقتی که این بیاتن ازمینون نه استایانی دیان اتی و تانو بیگه اتا دیپریسی آن استرس دیان بیه من نک چگی هنالا یوره کتیو هدیر کمیتیار الله من نک کرده بیه در گذل بو یوره بیت کتیو بید دم کفستیگه من نک الله ران هدیر آن تام بیان سنالا خون الله پولکنا دوخت با اتر نه نو سنان کلیتورم Оған қатшығы естер, құғаған кепсетті кәнеттен керген күтті, құғаған ұсығы кәнеттен, ол күні бұға санағыларын бір әджаған де. Депрессияның күнен бар, ол күнен бар, өсті күйірен егер болаға де. Ол ең сұжынна сызнайын еден еділі. Оның күтчан қалар, көрін маңы күтчан қалар. Ол ең оның с هیدرو لیلای بکن، هیدرو کپسی بکن، تبرستر کتن خالان خالان، آلوگون کرتن چجین بید بکه خالان. تا بیه خو لغنه، آب کادا بود بخلر کره خاله بو. اتی لیمونو کرب خان سپ، ادنو چه تیرت؟ ای لوک کرب. آن لوک. ما خدا خنوم. اینه بیه چه پریم باها. انتن ویروی کتی یومر بیه دویتی کرمین هوا، بیه گه آلوگ سریوز نا Олар баққын болайын, бәрім нәға үймірдір бұл, анекдот тәжі кәпсен ұлық пен сөп жөні күттілі елорым мұн. Бәрі мақсер класс анекдотқа. Именно бұл кейі тематығар тарияр, тұрсан келер болаға де, оны тәбін өтчоғыны бұл кейі мұндық күлен кәйін, бәдің ол санатын тағарын кәйін. Бәдің білі тұраттың көрін күлен кәйір болаға де, نه سریوزنه بله حتی لذت می‌نده رپی پولان برای نرک سریوزنه بله اختراع پن ویر بپن کپپن کدری اختراع پن الله هدج اختراع پن گن اروخت رپی تر نک پولان لر آنو نه برود آقا نو کتتا یومردان باستانی مگه ات هدج وقت خنده که میگه کلیه لکن نخنه من ویران دیم بود بتخ بلادی ویران کتن خناتون کتن آتشوانی سبود نه بود بیادیار پس ولای دیر بود ویران کتن لیمون کوت بود، چی سالاته کوت آقای باست هم بکیم پول، اتو توش پیرس کوتام برا، بکیم برا، بو توخ، آلیفکوی ماس، واسه نبود کلینگی بریم آلیفکوی ماس نه بخ باگیه تو هنر بیتیم کردیم، تن جنیختی تو خلاقه بیت، اون تن جنیختی تن امتنان دلور داره بیتیم بله بله دی، آها، مگر دو توش تانگیره بیت، الله کارگان کوت آقای، تو هم ده، آها، اونا چی سالات
салаат потом как-то буккуен кэ. Мана буккуен да? Мити салаат. А бастан бэдэ буккуен? А, буккуен кэ. Ото салааттах болуанын ха. Бэх болу калы. Маннык? Бэнэм болла. Тухтах дэ? Курса, булгур, морков, лук. Папа? Правильно, пита, шепке ахан ту була. Ага, ингентеле. Тургенек була. Он отдаба авокадалах, салат тем, брин, отто маны бите хек туга була, она бу шой бае. Микс салат. Микс салат була була, не? Бехат там барта белем була. Бу шой бае горячее блюдо вот те. Кем не булгур? Булгур. Курсала булгур. Ага, курсала булгур, где на тебе этими ирис куду еще и бывает он манник. Ирис бихин уходи кого знаешь. Ага. Он на тебе. Ага. Он авокадолах, салат, блин, это на каждый день куда феромоны, гормоны, счастье, борта его останавливает тут так где. Ага. А да с костюки тен, ага, мы танут тан. Мы видим там на кардек боро балан корюх пьет, он на тебе яка кунью до отор будугар. Буспутун, он на тон минигейн. Сана утен блестях пьет. Ни каракаралан бе бите куттабыт. Оны дютюресе каракарадык. Бу авокадолах салат кэнин моду болла ди. Олог жаах лорен хэрдэ. Аспыт кэпто лорен. Саха оты хеветтен баран бу бите хэр олог. Те онынтан боровалан кэрэвит. Ристен тоғратла. Кэрдэк кэданак бұлдақ диристе, а? Қарадық, аға, кене қайдақты бұғар маңнық тұғын өтер бәр. Сыстан қалба дейіз көрді. Тұсқа бәді. Мұны құрсалақ сәшеттәне де шөй бәуіл. Мұны бұлғылден амтана туған әбі әсіне өтті. Мұны ханақ бұл тұғы құрды. Бұшын үшіне қағы өйін. Оны қамарыныр, ағы, рысылчатай көрді. Қадыр өлі қағы құрды. Оны түргенек б Салапыт бағас, мұндық авокадолар. Әбілейдің салаты. Авокадың үңгілі шөй болды. Оның күнді дағыттар шөй бағай, менің әс бағай. Аста бұл бұттар, бәғатер, тәнгейғатер, түген-түгенік жүгітін ерді құтын бағарын болды қытын мұндық ағып бұғарына қады құтысы. Оныңтан бәң бағахан ағын, бұл күнді дағыттар ғ Бастатан тұран Максим әйеқа бүгін бір егеріңір бұққар мақтанауын. Оның тұн түгеннен тұханан күндік өрәтшілерге оның жүгас жоммар бәйін бағасын ауын әттен бәй бәғатын қарыстан, бәғатын сұғыңытын қарыстан, бәғатын сайдыс олығар тұрорын талын дәқпін бағарауын. Оның тұн қыра қырачан қыра қырғыттар бар. Көк экрантан бәйім әғірдемін дәді. Ол үстен үші, оныңтан күнді көрәтшілі бідігер, әғірдемін дәді қеккен, әйеқа, мұны беремін. Үші басалаты, бәйім көрәтшілі тұтабын. Оныңтан күнді көк экранды көрәтшілерге, әтекпетін бағарауыд, әтегімен, оқ құхыман, оныңтан әтегір түген нәқті болдықтан Үш өйдік үккен болыңғыт асастаңғыт, маңны күддік бүліден астаңғыт, менің әстек. Аған.